Anyang laki din! Ay, Rika, adda ka di pa'y kwartam dita. Apay, pangaramatan nyo iti kwarta, nanang. Ay, adala ko makayat ko agatangag. Apay, mano ko maayati kasapulan nyo, nanang. Ay, depende Numano ti kabailan a presyo, gay kayat ko agatangan. Apay, anya nga min ayaday ta. Ay, gumatang ako kumamot ay iti tax screen a silpon kaw. Tapno man addamot pag Facebook. Tapno man makitak dagiti gagayim kaw nga adda ijay sa bali a lugar. Anya? Wow, Rika. Manya, adda ka di pa'y kwartam. Igatangan nakman mo. Uray jay kababaan a klase ti tax screen. Touch screen, nanang. Saan a tax screen? Ay, touch screen, ay! Nanang, touch screen. Saan a tax screen? Di yun ulit-ulitan ti tax screen. Taamangan no katawaan da kayo ti makangag. Ang madda ka di kwarta, Rika. Ay na, pasensya kayo, nanang. Ngamawan kwartak ita. Amoy umat. Siyak tinagatang iti bagas ken gasol tayo. Iso apasensya kayo kuman, nanang. Sana bale, igatangan kayon to inton addan kwarta. Itaman pa imay kayo, nanang. Kunaklakit din no nalipatan na kami. Ay, da kayo umutanak kaw. Mabalin ay amot ang malipatan kayo. Makumi-kumakla ang iyay umak. Iso anabayagan ajak imimay. Kasta ka din, nanang? Nanakaw. Iso adi mo ibagaan nalipatan kayaw. Angaw ko laang, nanang. Ay, gayam ilan. Mayak, tao mayak la kumabumulod iti kwarta manakaw. Ha? Pangaramatan nyo ka di iti kwarta, nanang. Kaya't kung amin ti gumatang iti tax screen kaw, ngumawan mo't kwarta. Anya? Kaya't yumot nga ag-cellphone iti touchscreen, nanang? Nanakaw. Mayat nga min dayjay ka. Adda pag-picture, pag-video, kandami nun. Maumuma akong dito'y dipindot a cellphone ka. Aniya? Ay, mayat mo't dayta, nanang. Makaw mga ruda nanakaw. Kag, anya ngay, adda ka di kwartayaw. Sana balay tabayadak matlaan. Ay na, pasensya kayo, nanang. Naladaw kayo mat nga imay. Binulod ni Uncle Doroteo dyan nabati a kwarta. Ay, sayang naladawak gayam. Sana bali, nanang. Kasaritak ni Manang Rika. Tapag guduan milaangan ti paggatang yo, iti cellphone yo. Ay, man nga ruda nakaw. Ngam, nanang, touchscreen ti husto. Saan at tax screen? Ay, niya. Ay, imbaga ni Manang mau, ngam nalipata. Manang, amang ano da kwartam dita? Uray data 3,000. Awan pa'y nga rod ading ko, amumot, ado tinaggastusak iti kalnabas. Apay ka de? Kunak ano adda? Tapag guduan taman ka no ti paggatang ni nanang iti cellphone na. No kasta, nagdamag kan ni nanang. Manang, ngam na ira na abinulod ni Tata Doroteo ti kwartak. Iso ang awan ti nabulod na. Anyan. Tax screen, kunana pa'y nga ron. Ay na, insurok asaan a tax screen. Ngam iso mulata nga iso ti bagbagana. Amumot ni nanang. Saan ang mabagaan no sagpaminsan? Ay na, ngam kababain ka dagiti makangag. Amangan no ibagada asaan tayo nga isuro. No anya dagiti husto a termino. Ay, Ne, apa yan din dong? Nagdagsan mo day taasan na ayan. Apay, anya ayati parikot mo. Problema nga rod bakit? May ibusin na giti abasto.
Gumawan pa'y mo tinabiro ka trabaho. Anya? Ay na, dahil ito'y tirigat na. Nawanti permanente na trabaho, bakit? Numalpas ti may sa kontrata. Problema manen, no niya ti sumarunong obrahin. Talaga akas talakay. Sana bali ag tinulong ta. Sikapay ti agawir iti anak ta. Kat siyak ti makitangdan. Sa di no kumangit ipakitang danan, bakit? Kumpurmila ditan alakay. Labada, agdalos, ken uray anya laditan. Ay na, saanin, bakit? Siyaklat tan tagbirok iti sa bala pagkwartahan. Ay, Rika, apay, saan ka di akaraman ti asawam ngagtrabaho di tatartarimaanan da kalsada? Kano iso ti sang kauray na nanang. Awan pa'y mat kano ti text ti boss na. Ay, mangruging samot taang. Apay nga ay nga da nakita ka nakaparada a bundoser di ta kalsada. Ay nananang bundoser manin nga. Bulldozer. Ay, isubot lang nga isaw. As long as it sounds kunada nga raw. Ay nananang kababain. Ang mga no ibaga manin dagiti tattao ang nakaadal kami nga anak yo. Ngem saan da kayo asurwan. Ay na, trip ko mga raw. Basta nanang, tilatan husto a termino ti usarinyo. Tapno saan da kayo akatawaan dagiti tattao. Nanalita, pakibagaman kini pare, dindo amang rugi man ti trabaho min tumbigat. Ay, kasta ka di ba raw? Una na. Ibagbagak ngamin idi na minsan. Di nakmut pa tiyan. Amang ano, maalangan ngamin. Ay niya kumatipagduaduan na. Kano imbagak nga insang putdan dagiti bakho. Kan bundoser nga ramatan niya. Ah, bundusan. Kaduan mag, saan ka di bundoser tinagan na dayta? Bulldozer dito na. Sana bunduser. Ah, ay. Ay, sana bali As long as it sounds. Ha? Sabagay na ta. Well, as long as it sounds ngagpaso, mabalinin. Nalang mo tikatuga ang babae, pare. Apay ka ni pare. Bunduser. Idi kinurakter ako. Mayat kit dito sumba na. Ha? Hun pare. Imbaga ka bulldozer gusto. Aslong at it sounds ko na naman. Alagit din na nga. Talaga kasya na dahil pare. Ura isurum iti husto a pronunciation na. Awan lata. Ipapilit na lata tigat na. Kastayan pare. Ay nananang, kitain nyo ang mga numa-overjoy kayo dita. Ay saan? Ininjoyak lang tagbuya dito'y touchscreen ka. Touchscreen nga rod, nanang. Ay na-trip ko nga raw. Ay, nanang, nakaala tayon iti cellphone nyo Awan mat nga tanti sa pulan nyo. Ay na, wala nakaw. Ay, kontento akong ditaw. Katagyaman na ka. Awan anyaman na, nanang. Ngam kitaan nyo Saan atila ipoposyo, kas kada kumkomentaran nyo apos dagiti daduma. Ay, wag na nakaw, di kay madanagan. Ang iaramidan dakman mo iti Instagram kaw. Mayat day kay tanakaw. Instagram manen nga. Jay ngay kasla Facebook mo lang. Ay nananang Instagram day jay. Instagram. Ay kasla kayat kumanan day jay kay.
Ay nananang sanan. At dangaruden Facebook account yo, umanayon data apag buy-buyaan nyo. Papanan nyo, ante. Ijay kumabalay da Elaine, kanakaan. Apay, anya ka diti aramidin nyo iyay. Mapanak ko mamakiusar iti masing da. Mashing nga. Anya diti mashing mo, ante. Ay kajay paglabaan Washing, ante. Sana mashing. Ay gayam. Washing. Apay, ay nakadijay washing nyo. Ay nadadahil nga raw. Iso ako nakamapanak ijay ayan dailin nga anak kaw. Wala ante. Ngam apay nga umadayo ka pa'y laang. At damot yung washing machine iya balay. Ay kwa. Mapanak ko maag signal. What? Wuhun ka anakan. Mapan ko ibirok ti signal ti silpon ko ijay. Tapadasat ti agaramid iti Instagram kaw. Anya? Nasabat ko itay ni ante, jay dalan kasinsin. Ay na, ipapilit na nga ron ti mapan makiusar iti washing machine da Ellen. Idin to tabasit mo tilabaan na. Kat no duwagayam ti purpose na ijay. Ha? Mapan na kano isignal ti cellphone na. Tamapan kano agaramid iti Instagram na. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Bakbaketan nga adik iti social media. Imbagak lang nga ruden asaanon. Sana bale, tadda Facebook account na. Ay kat bayan yun akasinsin. Ay, diyakan mo kininanang. Nalabasan ti pan nakaadik na iti cellphone. Ay, makaisimak nga rod. Instagram ko na napay. Kun mashing machine. Ano yan? Ay, nakasinsin. Kanayon ko nga isuro iti husto at termino na dagita. Ngamjak amo, ta ipapilit na mulat na ti amuna. Anya ni nanang. Atiw na pa yan ti ubing. Apay ayala ka eh. Nalaos nga ro tiragsak na din sangpet ko di ka barbar o washing machine tayo. Wen nga rod, kurang nalaangan kat aglag tulag-tug apo itiragsak na. Hanggang baybay amon bakit? Amangan no isumot taan tiragsak na. Awan ti parikot ko iti day talakay. Tilaang sabsabali a pronunciation na ti sangkadilaw ko. Huwag nga ron. Ura ni pare Romeo. Kat makailag kapiti sa bala at termino ni nanang. Anya? Huwag bakit? Sang kaulit na kanungar ti bundoser. Ay, anyan ni nanang. Dila nagbain. Kat hindi ka no koriktarin da. Ay na. Bayamo na. As long as it sounds kunana ka no. Ay nahawon lakay. Day taa ka na yun ti sungbat na. Sana kun amakiar-aramat iti mashing dahilan. Apay natarimaan ka din yung washing yo, ante. Ay saan? Gimatang ni din daw iti barbaraw. Nasaya at manukasta, ante. Wun atan ay kasapulan at talaga ti mashing. Ay sumakitan ti sikat ko nuag labaa. Ay na, washing, ante. Saan ang mashing? As long as it sounds. Ay, sa bagay matkit di, ante. Ngam dirigat na, kasano no sa bali at tao ti makangag. Mga no katawaan na kayo. Uno di da maawatan ti bagbagayo. Ay kati da magdaano anya ti bagbagak. Sa bagay matkit di, Wun ka na kan. Iso asaanan a problema day ta. Washing man wun no mashing. Iso mo lang ay isaw.
talaga asaan na kayat ni auntie ti paisuro. Apay ka di, kasinsin. Mashing la mashing. Imbaga ka washing ti husto. Nga may papilit na mo ti amuna. Ay, kasta talaga ni Nanang. Saan ama isuro? Ay, anya laki din aya. Dilaw-dilawan nyo man, tapno maisuro kasinsin. Ay, nauray dilawag no di na mo tila denggan kasinsin. Dayta nga rod. Kanayon mo't adilawan mi, ngam awan lata. No bagaan mi, ibaga na at trip na. Ay, awan may kiti dakis na Ngam, kasano no adamang wiyaw kan kwa na. Sa bali pa'y nga rod ti ugali na. No dilawan ta, naglaka ama kaungat. Ay, wan kasinsin. Dahil talang agpaiso ti rigat na. Ay na, nojak lang pampanunaw. Pinagtitinim og kunti ulo dagiti nalalay ng agsaw. Apay ka dinanang, asino manen tinakaapay o. Kadagiti karo ba? Lima ba siyak itay ijay tersina? Siyak magtipagsasaritaan da. Taapay ka no, nanang. Diyak ka no amo ti may suraw. Kandiyak la ka no aya agdengdengag iti uray drama lakuma. Taiso ti pagadalak iti correct pronunciation. Anya, ha? Makaungatak nga raw. Imbaga ta nakapagtapula. Tama nga no pinagtitinim o ko ida. Wano saan, embarsak ko kadakwada na ito'y tax crime na sinpun kao. Ay, marwam da. Ay, nananang, talaga adilawin da ka no sabali mo ti pronunciation mo iti amin nga ibagam. Kasla day ta touchscreen. Touchscreen kayo at touchscreen. Na ibaga lang aruden kada kayo asaan aday ta ti termino na. Ay, kita niya kumatibibiyang day ti trip ko. Biyag daya ti biyag kumag. Ta ultimo terminaw pagparikutan da. Ha? Awan ti parikot iti day ta. As long as it sounds kunada nga rudan iti English. Ay, alaos to nanang. Saan kayon nga agungat pa'y? Amangan no ag high blood kayo manendita. Kagura manan ni Nanang dagiti kaarubay o manang. Wen nga rod, nangag na ngamin nga iso ti pagsasaritaan day di na minsan. Gapo nga taa, iti sabsabali apan nangibaga na iti daduma a termino. Wen, iso ti katkatawaan da. Iso analaos ti pungtot na. Saan mat ngamin apa isuro? Si kaman kit di ti makisarita kan kwa na ading ko. Barang si katidenggan na. Kasano asya kat kaguran akmat manang. Saan mat siguro? Amangan no adumanen ti ngaw-ngaw na. Ibaganan tumanen nga anya aya ti problema yo. Trip ko nga rod. As long as it sounds kunanan tumanen. Dagitakot ti sao ni Nanang. Un nga rod, makauma adengdenggan no dadduma. Ngambayan yun manang. Kasaritak to inton umay dito'y balay. Nanang, sapay kumaa, tadiyo tagidaksan dahito nga ibagak kada kayo. Ha? Anya ka di day ta anak ka. Amo yumatan, da kayo tisang kadilaw dagiti kakaaruba. Iso nga anya nga ta, no adalan nyo nga minan, ti husto apa nang ibalikas, kadagiti kanayon da, adilawan kada kayo. Ha? Husto mo ti inbagayo nanang, as long as it sounds.
Ngam saan ngamin nga amin a tao kat maawatan dati ibagbagayo. Iso ana saysaya at lata no baliksen nyo ana imbag. Ay, wun nga raw danak ko. Naamiris kumutla dayta. Uya wundak pa yun kapo iti dayta. Katwan nanang, tapno saan da kayon asar-saritaan dagiti kaaruba? Ay, wun anak ko. Dumngag ako iti panang isuryo kanya. Agyaman no kasta nanang, sana bale, tapara matlaang ka na kayo dayta. Adaman ti madlaw ko kin ni auntie kasinsin. Anya dayta kasinsing. Maibalikas na muti na naimbag dagiti di na maibalikas idi. Nasaya at matano nakaamirisan ni nanang. Tani, addan ti manguyaw kan kuana gapoy ti dayta. Kit imbag man tadi da ida inapa. Ay nadandan ni makiapa nga root kasinsin. Iso abinagaak ni Ellen, abagaan na ni nanang. Kat kasla dimngagmut. Ay nasaya at ano kasta kasinsin. Tani, narigatan. Ang mga numakiapa pa yan, kapo iti dayta. Dayta nga root ti pagdanagak unay kasinsin. Iso anasaya at mat, tadimngag iti pamagbaga. Ay, win kasinsin, tapno iwas gulo ako nada. Wen kasinsin, kanda kami nga root ti may babaing. Touch screen, machine, bulldozer, kan anyala dita. Ay nakit inton din lawam, as long as it sounds mat nga root ti kanayon arason na. Uwin nga rod kasinsin. Angam sana bali tinapatag, amo na itan kasinsin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.